in van gam kai ding ho chu mihem jat ni a sang in amu e ti, tu mihem ho Chu chu keimahni tlangmi level ni lovin, anmahni hun lai sap ho, pa pangngai, mi pangngai hi feet 6 vel an nia. Eiho thinglhang mi ho tabang hi lovin, amaho khang lai a sap te ho chu feet 6 vel mi ho na hiuvin. Chumi len ni a nih chuan feet 12 velin an sang tawh dawn a nih chu. Hitabang chu ahi a le feet 12 a sang ding tina ahi. Hmeichhe ho pawh Adama, Evi kha Adama beng chen vel a tia. Hmeichhia te pawh Evi ang chenin in ṭhang dawn a, feet 10 vel pawh in ni mai thei. Numei ho jong hi Adam bilkul chan hi phai e ti in, chuti ahile feet 10 ho peh chu na hi mai thei u. Vanramah chuanin pheikhawk sang bun a ngai tawh dawn lo, i tang sang ngai tawh dawn lo. Kengkoh to sang hi kibut ta lo mai thei ahi. Mawng lem pawh vuah ngai tawh lo mai thei, ṭhen tan chuan. To phen. To phe a hem jong sim ngai ta lo ding ahi. Sam color pawh ngai tawh dawn lo. Sam color jong bawl ngai ta lo ding ahi. Eyeliner tih vel pawh, makeup tih vel pawh ngai tawh dawn lo. Original ṭha berin van taksa Lalpan min pe tawh dawn a ni. Hallelujah. Yes, so makeup imacha ngai ta lo ding. Original a hoi tah pa chu hi ding ahi tan ahi. Ui, tunlai chu ka tar e, ka cher si tih pawh awm tawh dawn a ni maw. Tia chu kei hi ka tehse tai e, ka gong e ti jong um ta lo ding ahi. Zawlnei phei chuan kan vanglai, kan chak ber laia a let 20 aiin kan chak dawn ti. Themgao chun eiho i khangdong lai tah uva, i hoi lai sang uva, a jat 20 a i hoi jo diu ahi ti. Chuvang chuan vanram kai hi kei chu ka chak, i chak ang u ṭhalai te u, vanram kal hi a chak awm lutuk. Chea chu vangam kai ding kiti hi thanop um tah ahi. Engvanga revival kan neih? Ipi jeh a chu revival i nei u ham? Engatinge crusade te kan neih dawn? Ipi jeh a crusade ho i nei got u ham? Vanram kai kan duh vang alawm. Vangam i lhun nom jeh u hilou ham? Engemaw zaihlim nan leh mawhphurh nan mai mai kan ti ni lo, van kai kan tum a, van kai kan duh avangin kan revival mek a ni. Eiho hin la sah nopna mai mai ding leh i mawhphurhna u, i duty mai mai dia bol i hi pouvin, vangam kai ding jeh a i bol u ahi. Vanramah chuan maw? Vangam a hin a. Dam chhungin kan dam tawh dawn a nih chu. Dam chhungin kan dam dawn. Vangam a kiti i dam sung sese uva chu i dam diu ahi tan ahi. Thi um tawh dawn lo. Thi um ta lo ding ahi. Pu Zosiama hi a chhiar zau deuh a, Pu Zosiama'n a min hrilh dan phei chuan. Pu Zosiama in lekha tamtah a sim in aman ei hrilh dan chun. Kum 500 kal ta kan chawhmeh pawh kan la hre vek dawn, kan thluak hi ṭha dawn. Ahi chu i lou hoi behseh dingin kum 500 me i neh ding jong chu i het nasat diu ahi. Tunah hianin board exam nei turte pawh lekha in chhiar a, ti by heart a ngai kan chhiar kha kha ngai tawh lo. Hia chu board exam ding ho jong computer aia thluak ṭha min pe tawh dawn Pathian in. Lekha na sim uvin ti chun na by heart uvin a vangam chu hitabang chu hita lo ding ahi. Chuan lawmawm leh em em chu. Ahile kipa umna mama. Tuna kan khawvel ang ni lo, khawvel tam tak mihring chenna sang tam tak chhiar sen loh Pathianin khawvel dang a nei a ni. Pathian hin eiho tabang mihem chenna, chonsetna lhalou, vannoi tamtah sim jou lou anei ahi. Chung khawvel dangah chuan thla pasarih te an nei a, ṭhenah chuan. Hiche kho hoa chun thla sagi jen anei u jong aum ahi. Mihring ka hmuh te chu an palian a, an hmelṭha em em a, an hmeichhia te pawh, an mipa te pawh an mawi em em a, sualin a khawih chhiat ve loh vangin an mawi em em vek mai a ni. Hiche lai thla sagi nei, leiset danga chun miho chu ahoi thei mama jeng uvin, angou sitset uvin, chonset in asuhboi lou ahive ati ahi. Keini chu thu kan awih lo a, kan nu leh pa Evi te ei loh tur an nei avang khan suala kan tluk avangin keini khawvel te hi kan buai ta a ni. Eiho hi thu i ngailou jeh uvin, chonset i lhah jeh uvin, eiho leiset a hin melhoi louna hitabang hi ahung lhung tan ahi. Hmeichhe ho vang alawm. Hiche ho hi numei ho jeh ahi. Amen. Evi kha ei lo se chuan. Evi chun neh da hen lang hile. Kan tlu dawn lo. I tlu lou ding u ahi. Pakhatna. Khatna chun. Chuvang chuan hmeichhia te hi in ka hi insum a ngai ni aw. Chujeh a chu numei ho hin na kam u hin na kiven bil u ngai. Ka insum lo vang hian hmeichhia te hian pasal te chhungkua kohhran hi tichhe thei. Hia chu kam kiven phat lou jeh hin insung hi numei hon suse thei uvin ahi. Kohhran buaina tam tak hi hmeichhia vang a ni. Houbung boina tamtah hi numei kam tam jeh ahi. Hmeichhia an ṭhut khawm tawh chuan tu emaw te an rel ngei ngei a tlangpuiin an ni vek lo mahse. Numei ho hi atou khawm popo le koiham khat chu aseiset teitei u ahi. Chuvang chuan Evi hmeichhia vangin sualah kan tlu a, hmeichhia te kha in ṭan a ngai. In pasal te kha theihtawp in support ro, back up ro, ṭhangpui ro. Thungai lou jeh a chonsetna i lhah u ahi jeh chun, numei ho hi hapan a na pan ding u ahi. Na ji teu support. Adama khan Pathian ring ngam se, Evi dang a pe ang Pathian in. Adam chun Pathian chu tahsan ngam hen lang hile, Evi dang a pe ding ahi. Lo ei mah se Evi kha a thi anga, Evi dang ṭha tak Pathian a pe leh dawn a ni. Ahi chu Evi chu thi tan tin, Adam chu thi lou ding, numei dang hoi tah khat a pe kit. Mahse, mipa ho hi hmangaihna kan lo ngah deuh nge ni dawn. Ahivangin, pasal ho hi ngailutna hi tam nei ding. Adama khan a hmangaih lutuk a Evi kha, ka thi leh ka thi mai ang a ti ni maw. Ti chu Adam chun a jinu chu a ngai behseh jeh chun ka thi leh thipi tange ti tan ahi. Ei loh tur a ei ve ta, Adama chu bum a ni ve lo. Evi kha chu a bum a, a duhthlanna in sual a tlu a. Adama kha chu bum a ni ve lo. Setanan ei rawh a ti ve lo. Evi chu ahile kilhem lha ahin, Adam vang chu khep lha ahi pon, a hetna sasa a bol ahi. Adama chu hre rengin a ei a ni. Hia chu Adam chun hetna sasa a neh ahi. Chuvang chuan sual reng reng hi bumna avanga sual a tlu awm a, pakhat chu hre reng a tisual, hemi pahnih hi kan zavaiin chutah chuan kan awm vek. Chonset kiti mong mong hi, a kilhem lha a um in, hetna sasa a bol a um in ahi. Chuvang tunah hian in hre reng chunga tisual lui kan awm a, a then chu thlemna do zawh loh avanga maw, bumna avanga tisual kan awm. Hia chu lhepna zo lou jeh a setna lha a um in, hetna sasa a bol jong i um uvin ahi. Vawiin hian enge ka sawi tum tih chuan. Ahile tunia ipi ham i sei got u chu i ti le. Thalai kan tam bawk a, thalai lam zawngin tlem sawi ka duh a. Hia chu khangdong tamtah i um uvin, khangdong ho dingin themkhat ka sei nom in. Thil ṭha lo reng reng hi tih chhin hi a hlauhawm lutuk a ni. Hia chu thil phalou kiti mong mong hi gah patep kiti hi den a danger ahi. Vawiin hian thalai te pawh tunah hianin Evi ang chiah khan ei lo tur Pathianin a ti a, ei chhin a chak em em a, ei chhin a, thihna khawvelah heti khawp hian kan buai a. Evi jong chun Pathian neh lou ding ti chu a patep in tuni chan gei hin chonsetna i lhau hi chan i gei lo ta. Tunlai a phei chuan hei Lamka ah meizial te, kuhva te, zu te, beer tam tak phei chuan beer hi sual an ngai tawh lo maw? Hichu Lamka tual sunga jong hitabang tobacco product ho hi chonsetna gel lou tamtah um tan ahi. Tu tam tak chun khawimaw ka lo zu ve chhin, ka lo in ve chhin, chhin, chhin. Chhin aṭang khan addict ah an chhuak ṭeuh tam tak chu tumah addict sa in thil sual an ti ngai lo. Thil kiti mong mong hi addict sa um poi, a kipatna chu ga bol patep ning kati, patepna ka kona hi addict tamtah hung doh ji ahi. Meizial zu zong kha ban phar teh u. Ahile, beri chep jousen na khut tung diuvin. Kan phar lo maithei. Tunia chu khut i tun lo maithei u ahi. Thalai te u ka chah duh cheu chu maw, i chak lai tak kha Pathian in a mamawh ber che. Khangdong te ho ka seipeh nom u chu, na khangdon lai tah u chu Pathian in a ngaichat u ahi. Amen. Kan chak lai chuan kan thluak a ṭha a. I thahat lai uvin i lhoh a hat in. Thil kan tih reng reng pawn nu leh pa te aiin kan mawng a zang a, kan ti char char a, kan chak em em a ni. Mong mong a zang nu leh pa te sangin i zangkhai uvin i hat zaw uvin ahi. Kha i chak lai, i mawi lai, i ṭhat lai tak kha Setana pawhin thil sual tih nan i hmang ṭangkai dawn che tih a hria. Hia chu na hat lai tah hi Satan in jong chu thil se bol nan kimang chau le phante ti ahi. Chuvang kan ṭhat lai hi Pathian tan chauh i hmang ang u. Hia chu i khangdon hoi lai tah u Pathian a ding bou i mang u ti ve. Amen. Amen. Tunah hian i nei nupui pasal la nei lo zong a ban phar lawk teh u. Tunia nungah gollhang jousen khut tung u ti ve. Nula senior pawh kha pawi lo, phar mai tur. Nungah senior tah tah u heng kho poi. Damdoh u. Aw, kan ni deuh vek a tam zawk chu tiraw. A boncha hi i hi maithei u hi a tam zaw hi. Ei, nupui pasal chungchangah hian. Pasal le nupa chungchang thu dingah hin. A theih hram chuan kohhran mi leh kohhran mi innei tur a ni. Ahithei chana houbung mi le houbung mi kichen ding ahi. Inhmuh ṭhat hram hram tum tur a ni. Tia chu phatah a kimu a ngai jin ahi, na i melsetna kimupi lou ding. A hoi a pha kimu ding ngai e. Kohhran mi leh kohhran mi innei lo hi research an neihna chuan kohhran chhung leh kohhran chhung innei hi 90% in an tifuh a. Hiche research a bolna uva chun, hiti tahsan a kibang ho hi, a kichen u hi 70% a phai ti ahi. Kohhran dang va nei tifuh hi chu an awm tho a, an tlem lutuk a, percentage kha maw, a risky lutuk. Houbung dang toh kicheng ho hi a bol kha um jongle risky lheh jeng ahi. Khawvel a tawp tep tawh a nupui pasal inthlan chungchang hi Setana hian nasa takin hmanrua a hmang dawn a ni. Hiche vannoi hi kichai ding kon ahi tah jeh a chu, numei pasal kilhen ding dan hi Satan nasatah a na toh ahi. Nupa inneih fuh tawh loh chuan maw, rawngbawl hi a theih loh, a hrehawm lutuk. Chuvang chuan nupui inneih hma, pasal inneih hma khan hmel in zawng suh, a hmelṭha em tin zawng suh. Nangmahni hmangaih thei a Pathian ṭih mi kha number one. Nupa i kingailut talou ahile Pathen na hi kitong thei talou ahi. Mi hausa zawng suh. Hia chu melhoi kiti hi hol hih uvin, mi hausa hol hih uvin, na kingailutpi thei ding hol. Hausa bawk piangthar bawk kha chu ṭha lo. Hia chu hausa ga mu chu pha chu la. Mahse a khaikhawm nan chuan Pathian ṭih mi hi an ṭha ber. Amavang, apha pen chu ipi ham, Pathen ging mi hi ding, na apha pen pen chu chu ahi. Chuvang chuan nula tlangval te kha tun aṭang hian nu leh pa te bulah inngaihzawng te kha hrilh zel rawh u. Hia chu nungah gollhang ten tua kona na kingaipi na dongma ho chu nu le pa te hil jing uvin. Nu leh pa ten theihtawpa in ṭan ho a ngai a, kha kha a ngai a ni. Nu le pa te ho toh thakhat chan na pankhom u angai jin ahi. Tin hei, kan ṭhat laia Pathian rawngbawl lo hlut zia chu tawite han sawi ka duh a. Khangdon laia Pathen natoh a phat dan chu neocha kahin sei nom. Tumah an inchhir ngai lo. Koima cha kisih ngai pon ahi. Kohhranah theihtawpin lo inhmang rawh, i inchhir ngai lo vang. Houbung sunga nasatah in kimang uvin, na kisih lou diu ahi. Amen. Amen. Chak lo chung chung pawn inkhawm ṭang ṭang rawh. A hlawk tho tho. Hat lou pumpum hijongle kikhom nah jeng in. Inkhawm lo aiin inkhawm ṭang ṭang te hi zu in mahse, sual mahse, inkhawm ṭang ṭang te hi an piangthar tho tho. Hia chu kikhom jing kei ho hi, ju don pum hi kikhom hijongle hung pengthah tho tho ji ve. Amen. Amen. Chuvang chuan biakin Sam ziaktu chuan hmun danga ni sang tam tak awm ai chuan ni khat lek biakina hun hman kha ka tan a ṭha zawk a ti. Hia chu Sam jipa chun, mun danga tamtah um sangin Pathen houin a nikhat um hi aphachom joi, ati ahi. Ṭhalai te u, poimoh em em chu in nunah number one ah Isua in dah tur a ni. Tua chu na hinkhoa poimo pen a khatna chu Jesu na koi ding u ahi. Amen. Amen. Khawvelah hian maw, sum leh pai hi kan mamawh ber a ni lo. Vannoiya hi sum le pai hi i ngaichat, i mamo pen u ahi. Thiamna, finna te hi kan mamawh ber a ni lo. Themna le chihna ho jong i ngaichat pen u jong. Khang khan vanram min hruai thleng dawn lo. Hiche ho chun vangam i pui lhung lou ding u ahi. A poimoh ber chu piantharna hian, chatuan nunna Isua neih hian vanram min hruai thleng dawn. A poimo pen chu pianthahna Jesu nei kiti hin vangam i pui lut ding u ahi. Alexander the Great a khan tiang hian thu min hnutchhiah a. Alexander the Great chun hitin thu ei nusia. A dam lo a, a thi dawn ah khan. A thi ding konin. Ka thi hunah chuan. Ka thi teng le. Ka thlan kuang hi. Ka thlan kuang hi. Doctor thiam ber ber ten an zawn tur a ni a ti. Hiche doctor thiam ho chun ei zawn ding u ahi. A pahnihna chuan. A nihna chu. Ka kut dinglam leh veilam hi thlan pawnah in dah chhuak tur a ni a ti. Hiche ka khut teni hi kong polam a chun na jahdoh diu ahi. Chutianga min phurh hunah chuan. Hitia chun ei poh teng u le. Ka kalna in kalna tur, thlan lam pana in kalna tura ka rosum leh pai zawng zawng in lo dah ang a, chutah chuan in rap anga in kal phei tur a ni a ti. Chuteng tah le, ka sum le pai ho chu lampi a chu na the ding u, na chot phat a chunga lam a na jot diu ahi. Enge i sawi tum ka pu an ti a, chhiahhlawh ten an zawt a ni. Hijeh chun a sohte chun ipi jeh a na bol ham, ajeh ipi ham tin adong tauvin ahi. Ka thi hunah doctor thiam ber ten min zawn se ka duhna chhan chu. Doctor hon ei zong u hen ti ka deina jeh chu. Thihna tur damlohna a lo thlen tak tak chuan. Hiche thina ding dammohna hung lhun tah tah phat le. Khawvela mi thiam ber te pawhin engmah tih theih an lo nei lo tih khawvelin hre rawh se. Mi thiam doctor thiam thiam hon jong ima bol thei anei poi ti heu hen ti ka dei ahi. Ka kut dinglam leh veilam thlan kuang pawn lamah lo dah rawh u ka tihna chhan chu. Hiche ka khut teni kong polam a koi in ka tina jeh chu. Kan nu chhul aṭang saruakin ka piang a, saruak vekin engmah keng loin ka liam leh dawn tih hi khawvel mi zawng zawngin hria se ka duh a ti. Ka nu oi sunga kona sagoh keu a hung peng ka hi jeh chun sagoh keu a ka kile ding ahi ti mi hon he hen a ti. Engatinge kalkawngah chuan i neih zawng zawng chu dah vek a, chulaiah chuan kal tura min tih tih chuan. Ahile sum le pai chu hitia chu thethang a chunga lam jot ding ti chu ipi seina ham? Kan thih dawn tak tak chuan sum leh pai, in leh lo, rangkachak te engmah lo ni tak tak lo tih hi khawvelin hria se ka duh a ti. Hia chu thi ding tah tah phat le sum le pai mi ahuhhing thei poi ti heu hen ti ka nom e. Vawiinah hian kan zavaiin kan la thi vek dawn. Hia chu ibonchauva eiho jong i thi ding u ahi. Kan in hmun tur chu feet 6 vel lek min zalhna tur chiah kha kan neih chhun tur tak tak a ni. Eiho in mun tahbeh u chu feet 6 chan chu ahi, adung feet 3 Feet rope a vai feet 3 ti chu ahi jeng in ahi. A bak chu kan la kalsan vek dawn. Adang jouse chu i dalhah ding u ahi. Chu a pawimawh ber chu Isua neih hi pawimawh ber a ni. Hallelujah. Poimo pen chu Jesu nei chu ahi. Hallelujah. Amen. Isua neitute chu an hmel pawh a ṭha ṭhin a ni. Jesu neite chu a mel u jong lhei. Ka ṭhianpa pakhat zu addict pawh a hmel chhe em em a, mahse Isua nei a, an piangthar chiah kha chu maw, miten an hmu ṭha em em, Calvary powder, Calvary makeup kha awm ve a ni chu maw. Mi hi zukham sava jong hung pengthah Jesu nei teng tah le a mel hung hoi ji ahi na, Calvary powder kinu tah kilou e ti. Kohhran dang nula hmel ṭha deuh mai kha ngaihzawng a nei a. Hiti chun houbung dang nungah mel hoi tah chu dongma nei in. Mahse, Seven Day aṭanga chhuak tur khan a thlem ṭhin a ni. Seven Day a kona hung potdoh ding chu numeinu chun a thlem jin ahi. Mahse, an inhmangaih lutuk a, inṭhen thei lo a ni chu. Ani a kikhen thei lhon pon ahi. I neih veih chuan aw, poi dawn nia ka ti. Chun a kichenpi a ile khoh ding ahi. A ṭawngṭai a. Tichun a taovin. Lalpa. Pakai. Ka tan ṭha tur a nih loh chuan. Kei a dinga phalou ahile. Theihnghilh thei turin min pui rawh ti. Hitia sumil thei dingin nei panpi in ka ti ahi. A hmangaihna kha la na ve kha, va ṭap hlun hlun ṭhin a ni chu. Hiche a deina lungsetna sangin a kap chuh chuh jin ahi. Mahse, Pathianin a thinlungah hna a thawk a, ni khat chu. Ahinla Pathian a lungsunga na a tongin ni khat chu. An in date a ni maw? Ha? An date kan ti ang. Oh, an kitem lhon na. A in date a ti. Chutah chuanin a rawn kal leh ka hmu hmelchhe zo vek. Hichea ahung chun numeinu chu melse tah in ka mu tan ahi. Ka hmangaih thei tawh lo reng reng a ti a ni maw? Tichun ka lungset thei tapon ahi a ti ahi. Pathianin ka ṭawngṭaina a chhang a ni a ti ve a ni. Pathianin ka taona eisanpeh ahi a ti ahi. A lawm ve khawp mai a. A kipah lheh jengin. Mahse ka chah chu eng nge? Ahile ka seipeh chu ipi ham tile. Nupui i neih dawn reng rengin ni khata vawi khat ṭawngṭai ṭhin kha vawi li in ṭawngṭai tur a ni tih zawng ni chuan. Ji i nei ding kona ahile themgaonu chun ni khat a khat vei tao na hile, ji nei ding kon le li vei na tao ngai e. Khupin nupui zawng tur, pasal zawng tur in ni, thalai te. Chu dilsu a, ji ding kihol ding ihi, nahi, dilsu diu ngai. Hmel aṭang khan zawng suh, hmel chu a ei thei lo a nia. Hmel a kon chun hol hih uvin, hmel chu kine thei lo ahi. Inneih rei tak tak phei chuan hmel hi engtin amah lo ni lo reng. Sot tah i kichenna dinga chu hmel chu imacha na hi pon ahi. Chuvang chuan tunlai khawvel ka en phei hi chuanin thalai tam tak hi chu nupui pasal pawh i innei hman tawh lo mai thei. Ban ṭang lo lo pawh ngai mai thei. Ka vet a ahile, khangdong te ho jong hi na kichen man ta lo mai thei. Chuvang chuan a pawimawh ber chu Lal Isua number one a dah ula, in tih tur engkim, in lehkha zirna turah pawh theihtawp in chhuah ang a, Isua lo kal ṭep tawh a, lehkha zir lo tur tih lampang a kei chu ka chah ve duh lo chauh. Lal Isua lo kal hnai mahse in sa chuan sa rawh se. Hijeh chun a poimo pen chu Jesu Christa i nei diu chu ahi in na. Lekha sim talou ding ti chu ahilouvin, i sim ding u Jesu i nei ding u tina ahi. In sa pawh na sa, a poimo ber chu Isua number one ah kan dah chuan. A poimo pen chu Jesu Christa khatna i koi uva ahile. Kan la kalsan vek dawn a, kalsan rawh min ti hun a kalsan thei tura inrin reng kha a ngai. A bak chu kan tih theih chu lo tih ve tur a ni. Hijeh chun hon thil jouse i dalhah kit diu ahi jeh a chu, Jesu i nei masat u le, dalha tan i tiu le, dalha thei dinga chu kigon u ngai ahi. Chuvang thalai te u, tuna in that lai in mang mek a, in awh um lutuk, tuna te kum engzah nge ka nih in rin? No, hi khangdong mi te tui phat phat i nei uvin ahi. Aw chat um tah nahi uve. Kei hi kum ijat hi tan ti na ti uvem? Kum engzah nge in rin? Kum ijat hi dia na ginchat uva? Tina 19 a. Kum engzah maw? 20, 30, 40 sei dong. 40 chu sa ka ni lo deuh kha chu. Tuna hian in kum 30 leh engzah nge in rin? Kum 30 leh ijat na ginchat uvem? 39 an tia la dik chiah lo. Awle, tuna hian in June ah hian in maw? June ahung hi le. Kum 38 ka ni tawh ni chu. 38 ka hi de hi. Ka upa ve tawh khop mai, tarmit te ka bun ve tawh hi, ama chuan tarmit pawh ka bun lai ka bun ve tawh ni maw. Mitbeh jong ka kibeh tan ahi. Ka vanglai tam zawk ka hmang tawh tuna. Hichun ka khangdong lai tam zaw hi ka man ahi tai. Mahse unaute u. Ahile sopite ho. Ka vanglai zawng zawng Pathian tana ka lo inhlan ve kha ka inchhir ngai lo a ni. Ka khangdong lai jouse Pathian a dia ka kipeh chu ka kisih kha pon ahi. Kum 19 ka nin evangelist a ka pe ka ṭang a ni. Kum 19 ka hi a pat a evangelist a pang ka hi. Rawngbawla ka awmna hmasa ber chu maw. Pathian natohna ka umna masa pen chu. Member zawng zawng an vaiin keimah tiamin pali kan ni. Hiche member ho jouse toh kei puma chu mi li kahi ve. Falam ṭawnga thusawi a ngai a. Chua chu Falam pao a thusei ngai. Ka la naupang ve si a, keimah kum 19 ka nia. Chapang cha kahi nalai in kum 19 kahi. Kan member pakhat phei chu ka piangthar thei dawn lo, tiang naupang te te in kaihruai a, ka piangthar thei dawn hauh lo tia. Member khat, member ho loi chu hiche chapang cha khat kaihoina hi iti ka piangthar thei dam ei ti kit in ahi. Ei, ei, kan min hotu tur maw min tia. Hiche chapang hi ham ei lamkai diu chu ei ti. Mahse, Lal Isuan hi maw ti kha zawlneiin. Ahinla Jesu Christa in i naupanna tuman ngainep suh se. Na chapanna kum lhom chu koima eiho pao kinoise sah hih. Unaute u, tak tak chuan vanglai chen dawn ila ka vanglai ni ve ni kum 19 kha maw. Kum 19 laitah chu kei chun nomtah kalen thei ding laitah. Music album te ka siam ve hman a ni aw. Music album ho jong kasem man ahi. Zai thiam lo mah ila rap hi chu ka thiam ve ni maw, hip hop lampang hi. Lasa thiam hih jongle rap hi kathep lampang tah ahi. Music in a min man toh chun chhuah har lutuk ka pa pon a hre mai thei a, tlangval lai pon a ti ve mai thei a maw. Music lampang kha. Music tuina chun mi amat tah le potdoh hahsa ahi. 2006 khanin Champhai-ah ka release ve ni chu. Tuma kum 2006 chun Champhai-ah ka release ve ni chu maw. Min ka release na min ṭawngṭai sak turin Pastor Biakchhawna convert tu Pastor Kamlou kha ka sawm ni chu. Pastor Kamlou a chu ka kouvin ahi release bol. Ka sei duh chu kan vanglai, kan sak vanglai, khawvel nuam kan tih lai kha ni ve ni maw. Hia chu hiche laitah chu kei a dinga nom kasah ding laitah chu ahi e ti kasei nom ahi. Kan tui a, kan tui zia chu class 10 kan nia, lekha hi ka chhiar ngai lo re, hla ka phuah char char a. Ka thanop dan dan chu class 10 ka sim lai hi in lekha ka sim ngai pon, la ka sem jing in ahi. Music a rik toh chuan hla hi ka phuah nghal thei ni chu. Ka ti khan music hi a gin po po ai le la hi ka sem thei in ahi. Ka la phuah chu ka sa lo mai ang, ka hril lo mai ang, in nui nasa dawn lutuk a ṭha lo maw. Ka la sem ho chu sa lo mai ing ka ti, na nui nasa ti. Mahse chutiang lai ka tui lai hei Michael M Sailo te. Chulai ka tui lai tah chun chi Sailo te. U Michael te ho nen te pawh beih chhoh tum a, invawrh chho ve kan tum a, tuna US awm kan ṭhiante Mala te pawh. Music lam an kal thui em em a, mahse kha ti lai, khawvel nuam ka ti lai tak, mahni tawkah kan lak vang lai ve maw. Hiche lai tah chu mi ang pha lo mah ila. Mi toh bang jou hi jong leng Michael Sailo a chu i het diu hian na, mi minthang ahi in. Amaho toh chun bol khom ding ka got lai tah u ahi. Football ah ni se, keimahni phak tawk ni se, India rama Delhi a club ah, club tenau ah ka khel ve hman a ni. Football a kiti jong le, India gam sunga hei chapang langa chun ka kichem man in ahi. Engkim kha a nuam vek kan chak lai chuan a dik em? Ijakai chu i thahat lai hi nom soh kei ahi. Mahse chuti lai ka chak vang lai chu Setana tan ka lo hmang a ni tih kha ka lo hre ngai lo a ni. Hiche lai tah chu Setana dinga phat ka man ahi ti chu kana kihet pon ahi. A tawi zawngin sawi mai ang. A chom lamin sei u ti ve. Tianga vuak lu hei ti lo hi chu lu ti hei thei si chu kan ti ve vek. Hitia gah vuah a, lungvai ti lo hi a dang lungvai ding tampi ka bol soh kei. Mahse a pawi em em mai ni. Ahinla, khoh lheh jeng in ahi. Vawiin thlengin lung lama harsatna ka nei pha. Hiche jeh chun hiche lungchang langa hin hahsatna ka nei. Seven Day tlangah ka thi tep a, doctor ten beidawng a ni. Seven Day tlangah chun ka thi deh chet in doctor ho lunggim uvin ahi. 2009 a ni chutah chuan. Chu chu 2009 kum ahi. Chutah chuan Pathian aw ka hre ta. Hichea kon chun Pathian aw ka he ta. Lalawmpui. Lalawmpui. I vanglai hun kha Setana tan i hmang a. Hiche na khangdong hoi lai chu Setana dingin na mang in. Hlimna i zong a. I kipana na hol in. I hlim tak tak lo tiraw. Hichea chu na kipah tah tah pon ahi. I lhamong tak tak lo tiraw. Na lhamong tah tah pon ahi. Tunah chuan ka tan chauh hin hun kha rawn hlan ve mah la. Tu chun kei a ding bouseh na hinkho chu hin lhan. Thlamuanna dik tak ka peng che ti Pathian aw ka he ta. Thlamuanna dik tah chu na pe tang e ti Pathian aw chu ka ja tan ahi. Lalpa min ngaidam rawh. Pakai, nei ngaidam in. Ka vanglai hun, Setana ta keima duhzawng tin ka lo mang a, mahse maw, hlimna tak tak nula tlangvalna te, zu a te, ruihtheih thil a te hian hlimna tak tak thlamuanna a lo awm lo tih hi ka hmu chiang lutuk tawh. Chua chun Pakai kei jong chu jouse a hlimna kipana tah tah ka mu poi e, ka tin Pathian koma chun ka kilhan in. Mahse Pathian hnenah ka thinlung 2007 ah March thla ah ka la hria, Pathian tan ka thinlung ka hlan ta. Lalpa, tunah hian ka lo thi pawh ni maithei. Amaherawhchu i rawngbawl tura min duh nih chuan ka nunna min zuahsak la, thi thlengin i rawng ka bawl ang tiin ka inhlan ve ta nih chu. 2007 kum a chu, Pakai, ka hinna nei hoipi ahile, nanga dingin thi chan gei ka hinkho hi kapeh tin kakilhan doh tan ahi. Chutah chuan thih thlamuanna Lalpan min pe ve ta ni chu. Hallelujah. Chun Pathen in thi lungmonna eipeh tan ahi. Hallelujah. Ka hlim em em a, Bible ka keng a, ka thiante inah. Mama jengin Bible hi ka choi in ka loite koma. Zu te ka inpui thin, ka thil tha lo tihpui thin te kha Pathian thu ka va hrilh a, min ring lo em em a, rei. Zu ka don khompi ho, na, ka vah khompi ka loite ho koma chun Pathian thu ka ga hil in, ei tahsan hih peh jeng ve. Pathian thu anga han kal chuan maw, mi ngaih a thing nih kha awl khawp mai. Pathian thu i ga chepi tah tah le mite chun a thing e ti jiu vin ahi. Thing deuh a awm ngam kha ngai tawh ni chu. Hitabang ho chu mi hairstyle te, hairstyle te, thawmhnaw hak duh dan thleng khan kan pianthar chuan a danglam vek tur a ni. Mi a hung pianthar teng le hairstyle jong kikhel, von jong kikhel a. Mi in a Isua nei tak tak chuan a inchei dan pawh ni se, a rilru put pawh danglam tur a ni. Hichu mi a pianthar tah tah ahile, a kijepna le a lungthim jong kikhel a ahi. Mahse maw, music thlahsan, ka kalsan tur kha, zu kalsan ai, meizial kalsan ai khan maw, music ka thlah tur kha ka ui lutuk a, kha kha a na ka ti ber, hreawm ka ti ber. Ken hahsa ka sah pen chu, chet le mum sangin music dalhah ding chu hahsa ka sa pen in ahi. Mahse chumi atang chuan vawiin ni thlengin ka la inchhir ngai lo a ni. Ahile Pathen a ka kipehdoh ni a pat chun tuni chan gei hi ka kisih kha nai pon ahi. Ka member te lah chu pitar te te pathum vel an nia, kan khua har thei lutuk, nangni pawh in awm a. Pathen a ka toh lai member ho chu tehse mi thum ham khat ahi kit. Ka chair a, zai ka hruai a, thu ka sawi a, Sabbath school ka zirtir a, guitar ka perh a, ka member te pathum an rawn zai phei chuan tumah ngaithla tur an awm tawh lo. Mahse kan hlim ve lutuk. Chua chun mi thum um ahiuvin ken, a song leader ka bol in, taona ka mang in, guitar ka pe in, teng le amaho chu lasa ding ahung doh u le, mipi ding khat cha ka um ji tapouvin ahi. Chumi zoh a thingtlang a kan hotute min post le chutah chuanin kan zavaiin member nuthlawi pahnih kha ka enkawl a ni. Hia chun thinglhang a ei post kei uvin ka bonchauvin member chu mi ni bou. An fate ka puaksak a, hmarcha ka lohpui a, hnathawk pah te khan Pathian thu ka sawi thin a ni khawlai ah. Chua chun amaho natohpi toh, malcha lopi toh ti chun thu ka sei ji. Kum 20 chiah ka la ni chutah chuan. Hiche lai chun kum 20 bou ka hi nalai je. Zanlai a kawng sir ah ka ding a. Hia chun lampi gei a ka ding in jan teng le. Pathian hmangaihna ka lo aupui ve thin a ni. Pathen ngailutna thu ho chu ka lhangsappi jin ahi. Mite phei chuan Isua at sila, Isua at in a ni, in mi za siam nan. Jesu ngolpi pa, Jesu jal a ngol pa ei ti uvin ahi. Khang lai a ka zu inpui le ka thil tha lo tihpui kha an thi deuh vek tawh vawiin ni a hian. Hiche lai a ka zu donpi ho chu, a bon a thi gam tabang ahi tauvin ahi. Khatih lai a min nuihzat, min nuihzat tute khan tunah chuan min ṭawngṭaipui rawh aw pi an rawn ti tawh zawk a ni. Hiche lai tah a totna ei nei, ei nei ho chu tun nei taupi in ati tauvin ahi. Kan nu ka neih dawn pawhin. Ka ji nei ding kon hin. Thil pahnih ka hrilh a ni. Thil ni ka hil in ahi. Ka hausa lo tih hre phawt la ka ti. Mi hausa ka hi poi ti chu he phot in lang. Hausakna i em a nih chuan min nei suh ka ti. Hausatna dei na hi le nei doi hih in ka ti ahi. Mahse Isua ka nei. Ahinla Jesu ka nei in ahi. Chu Isua zarah chuan kan nghei lo vang. Jesu Christa jal a chu ei ngol lou ding ahi. Hmanah tleirawl ka nih aṭang tawh a ka lo vahvaihpui Isua hian min thlahthlam dawn lo. Khangdong ka hi a pat a ka na vahvaipi Jesu ka nei in ahi ati in ahi. Vawiin ni thleng hian Lalpan ka rawngbawl tirh khan maw India cheng 100 vel lek ka nei a. Pathen na ka toh til chun India paisa 100 bou ka nei in ahi. Vawiin ni thleng hin a la phai thei lo, Lalpa ropui rawh se. Hiche 100 chu tuni chan gei in a bei thei nai poi, Pathen chu thangvah in um hen. Lal Isua kan neih chuan engkim neitu kan ni. Hallelujah. Jesu chu i nei uva ahile ijakai i nei u ahi. Hallelujah. Khawvela ka mi ngaihsan ber chu mi piangthar te, Pathian ṭih mi te tluka ngaihsan hi ka nei. Vannoi a ka ngaisang pen chu mi pengthah te, Pathen ging te ahi ahi. Chuvangin ṭhalaite u, ngaihsan tur dik tak hi lo ngaisang ula, Isua hi lo ngaisang turin ka duh cheu a ni. Jesu khangdong te ho, ngaisang ding, pachat ding dihtah ho na ngaisang uvin ti. Tunlai khawvelah ngaihsan loh tur kan ngaisang nasa lutuk e. Tunlai vannoi a hin ngaihsan lou lou ding i ngaisang uvin. Engemaw movie, Korean movie, pop star te, rock star te, hip hop maw, zaithiam te, ngaihsan loh tur kan ngaisang a, min hruai khaw lo va. Kan nun an ti chhe mek a ni. Movie ve uvin ngaihsan lou lou ding ngaisang uvin. Hiche ho chun eipui se gam tauvin ahi. Isua Krista ngaisangtute chu an chuai ve ngai lo. Hallelujah. Jesu Krista ngaisang ho chu chul ngai lou ding ahiuvin ahi. Amen. Lal Isuan a chawimawi te chuan tuman an dang thei lo che, i mawi dawn. Jesu Krista in a chawihoi te ho chu hoi tahtah nahi ding u ahi. Lal Isuan a chawimawite reng reng mawi lo pakhat mah an um ngai lo. Jesu Krista mi a chawihoi ho chu a hoi lo khat cha um pon ahi. Mahse, mahni inchawimawi tumna hi mualphona a ni. Amah vang ei kichawihoi a kiseihoi kiti chu Mahni inchawimawi a ngai lo a ni. Ei le ei hitia kichawihoi ngai. A tawi zawngin ti hian ka khaikhawm tawh mai ang. A chom lamin hiti hin ka khaikhawm. Chuta ka sawi leh duh pakhat chu. Cha ka sei kit nom chu. Khatia rawngbawla naupang te ka ni ka hun ka hman khan. Khangdong cha ka hi a Pathian na ka toh lai chun. Thil pakhat hmuh chhuah ka nei ta. Thil khat mudoh ka nei tan ahi. Thusawi ka thiam lo. Thusei ka them pon. Tun ang hian thu kan sawi tam lo. Tu tabang hin thu ka sei tam pon. Mahse, hotute thu ka awi a ni. Ahinla, lamkai ho thu chu phatechan ka ngai. Thu awi hi rawngbawlna a pawimawh ber. Thungai kiti hi Pathian natohna a poimo pen ahi. Damlo ke te ka silsak a. Damlo keng ho ka silpeh in. Mi hna te ka thawhsak a. Mi hna ka tohpeh in. Mi te ka hmet a, damlo te kha. Mi ho ka meh jin. Pathian hmangaihna ka hrilh ve ṭhin a ni. Pathian ngailutna ho chu ka hil jin ahi. Chu tlem te chunga ka talent a ka rinawm ve vangin Lalpan talent tam tak min pe ve a ni. Hiche ho neocha cha tahsan um tah ka um jeh a Pathian in tuchan hichan hi eipui galkai ahi. Amen. A poimoh ber chu talent ropui tak nei nghal tum suh, thil ropui tak ti nghal tum suh, tlem te ah, ho te ah pawh ni se, hruaitu ten a chanvo an pek ang te te ah, rinawm taka thawhlawm khawn pawh ni rawh se, theimat taka i tih chuan, khitah dinhmun sangah Lalpan a la hruai. A poimoh pen chu talent loupi tah tah nei ngal ding go hih in, thil neocha cha chun, lamkai hon na got a chun, thungai tah chun bol popo le chun, Pathian in sang tah a na tun sang ding ahi. Vawiinah hian kan zavaiin kan inhlan phawt chuan Lalpan min hmang vek dawn. Tua chu i bonchauva i kilhan uva le Pathian in eimanchah diu ahi. Chutaka chah duh cheu chu Pathian tana in inpe nih chuan Pathian tan in zavaiin inhlan law law ro. Hia chu Pathian a dinga na kipe uva ahile na bonchauva Pathian a din kipe doh. Lehlamah khawvel ṭham a, lehlamah Pathian rawngbawl a theih lo a ni. Hia chu themkhat leiset thil a themkhat Pathian a ti hi bol lou ding ahi. Chuan ṭhalaite u. Hia chu khangdong te ho. Khawvel a tawp mai dawn. Vannoi kichai vah ding ahin. Lalpa tana ding ngam tur mi engzah nge awm cheu? Pathian a dinga ding ngam ding mi ijat na um uvem? Lalpan a koh cheu a ni. Pathian in na kou u ahi. Nichina ka sawi tumah khan kan lut leh lawk ang a. Jouva ka sei got a chun lut kit ding ka ti. Pathian ropui nan chauh. Pathian loupina dingin. Kum 19 ka niin evangelist a ka inpe ve ka ti kha maw. Kum 19 ka hi in evangelist ka hi tai ka ti. Tuna ka hmuh chhuah tak chu. Tua ka mudoh chu. Tunah hian in Spicer College a MA zir zo ṭhalai tam tak hi kan rawngbawlna tlawm tak hmanga rawn piang thar tam tak an lo awm ve ta. Hia chu Pathian na lhinglel tah ka tohna a kona hung kimudoh ho chu Spicer a chun Bible sim tam tak um tau. Tunah hian ka ṭhalai, ka ṭhalai, ka tleirawl lai, rawng ka bawl lai a, hetiang anga OP a naupang te mah in a thu a sawi a rawng a bawl chuan kei pawh rawngbawltu ka ni ve thei tia mi thinlung Lalpan a min lo hnehsakna kan ṭhat laina hmanga mi thinlung a lo hnehsak tam tak ordained pastor pawh an lo awm ve ta ṭhalai te zingah. Hiche ka neo lai a, hiche OP chapang chan bon thu a sei a mi a piangthah thei le, kei jong Pathian natong thei ka hi tia, ana kigel tam tak pastor ordained. Chu chu keimah ka ni lo ti ka chiang a ni. Chu chu keimah a kon hi poi ti ka hen ahi. A thawktu chu Pathian a ni. A thaw, a tong a chu Pathian ahi. Enge ka sawi tum ti chuan, ṭhalai te hian mi nun hi kan lo hneh thei lutuk a, ṭhalai te hian ṭhalai te ve hi kan hneh thei ber ti hi vawiinah hian kan hriat ka duh a ni. Ka sei nom chu khangdong te hin, khangdong te ma hi ina thujo thei jiu ahi ti hi ka sei nom ahi. Tunah hian maw, te helaia Lamka ṭhalai tam tak hi keini upa lam tawh hei kan pastor tam tak te ai sawi tawp mai ang aw, pastor. Upa tam tak tena thu an sawi aiin ṭhalai te hian thu an sawi chiah mah teh u. Ṭhalai tam tak an harh thar dawn a ni. Keini rawngbawltu ka hi ti upa ve deuh a mi lo hrethiam ula. Tlem a kum 40 ral lo kai tawh dawn maw? Kum 50, kum 60 upa lam tawina. Pathian in a hmangaih lutuk cheu kan tih aiin naupang tleirawl te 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 Pathian thu in sawi khan mi rilru a tla na zawk a ni. Nu le pa te ho kum tam hon Pathian thu a sei sei sang uva, khangdong chapang cha cha hon Pathian thu na sei u chu nasatah a mi a thujo thei hi. Awle, tihin ka thusawi ka khaikhawm ang. Hitin thusei chu hin khaikhawm ing ka ting. Mathai bung 16 chang 26 ah chuan. Matthew bung 16 chang 26 ah. Mi in khawvel a pumin nei se. Mi in vannoi hi a pumpin nei hen lang. An nun chan leh si sela. A hinkho bei ta le. A tan enge sawt ang? Ama dinga ipi phachom em? A chiang em? Kichen tah ahi chu. Tuna ṭhalai. Tua khangdong. Vision ṭha tak i nei a ni. Vision hoi tah na nei ahi. Duhthusam i nei a ni. Chuteng le i duhthusam na got um ahi. Khang zawng zawng kha nei vek mah la. Cho jouse chu nei jongle chun. Isua i neih loh chuan. Jesu na nei lou ahile. Lehkha thiam tak, hausa tak, hmeltha tak. Lekha them tah, mi hausa tah, melhoi tah. Meidil kal i ni ringawt dawn. Meidil che ding nahi bou ahi. Chuvang chuan vawiin hian i kawng zawh lai kha chhut ngun la. Chuche chun tuni hin na lampi jot lai chu phaten gel in lang. Chatuan nunna kawngah i zawh em? Tonsot hinna lampi a che nahi nam? Hei, thalai te pakhat ka sawi leh duh chu tunlai ah hian in hei. Khat ka sei kit nom chu ahile. Mobile phone ah hian duh duh a en theih tawh a ni. Mobile phone a hi i dei dei u i kivet thei tah bou ahi. Tunlai hian kan thalai tam tak thlarau nun min tichhe ber, pianthar pawh chak lo, harhthar pawh chak lo tur khawpa min siamtu chu he cell phone hi. Pianthah ding jong go talou, harhthah ding jong go talou va ei sem u chu. A dik em? Hiche mobile hi ahi, dik em? Number one. Khatna a. Games. Games ahin. Hei hian min kan thlarau nun a ei chhia a ni. Hiche hin i lhagao nun u a nehset ahi. A pahnihna. A nina chun. Instagram te, Facebook te, khang. Facebook, Instagram kiti ho. Khang atang khan kan hun tam tak kan khawhralna hian min tichhe bawk a. Cho jouse a chu phat tamtah hi i man u ahi. A pathumna chuan. A thumna a. Lem tha lo kan ti tawh mai ang maw? Milim hoilou, melse kiti ho. Hei hi, kohhran pakhat ka sawi dawn lo, kan han kawm chiang a, thalai zawng zawng deuh thaw khan. Hiche a houbung chu sei dan ka ti. An lo addict vek. Cho jouse chu. Hmeichhia pawn ni, mipa pawn lo ni vek. Numei jong a ven, pasal jong a ven. Thlarau in a khah thei lo a ni. Cho chu Lhagao Theng a kidim thei lo ahi. Vawiin ah hian khang zawng zawng kha vanram luh kan duh chuan kan sim a ngai a ni. Hiche ho jouse a chu i dalhah uva vangam i lut u ngai jin ahi. Kum 60 mi pitar kha counselling a rawn kal a ni. Kum 60 tehse numei khat chu counselling ahung in. Ka sim thei lo a ti a. Ama jong chun chu ka nga thei poi a ti. Korean movie kha a addict a sim thei lo ni chu. Hichu Korean movie chu addict ahi, hiche chu a nga thei lo ahi. Love song te ku pitar toh e ti lo khan ka ngaithla reng a, ka sim thei lo, min ṭawngṭai pui rawh ti. Chuchun tehse jong leng love song hi ka ngaithla jing jing in ka nga thei poi, nei taopeh in a ti. Vawiin ah hian love song hi sual ka ti ve dawn lo kei chu. Tunia hi love song kiti hi chonset ka ti lo ding ahi. Nula tlangval te chuan in hmangaih in nei chuan in ngaithla lo thei lo tiraw. Hia chu nungah gollhang ho chu na kingai uva le chu chu na ngaithla lo thei lo. A poimoh ber chu Isua Krista aiawha thil dang kan tih kha a poi a ni. A poimoh pen tah chu Jesu Krista gel louva thil dang i bol u chu poimoh ahi. A khoh ahi. Awle, zawhna pakhat ka zawt dawn chauh a, tichuan kan thusawi helai hian kan ti tawp ang. Thudoh khat nahin dong uving ka ting chai, ka thusei ka ngah ding ahitai. Bul ṭan ṭhat a tawp khar fuh lo nge in duh? Bul hoi tah tah a pat a, a kichaina dudah lou a kichai chu na nom uvem? Bul ṭan ṭha lo a tawp khar fuh. Ahile, a bul hoi tah a pan louva, a chaina hoi tah tah a bol na nom uvem? Chuan bul ṭan ṭha a tawp khar fuh bawk. Enge in duh ber kha mi pathum ang a. Ahile, chua chu a bul jong hoi tah a pat a, a chaina jong hoi tah a kichai. Hoi joh chu na kilhen uvem? Oh. Bul ṭan ṭha lo a tawp khar fuh nge, bul ṭan ṭha a tawp khar fuh lo? Bul ṭan ṭha bawk a tawp khar fuh. A poimoh chu enge? A poimoh pen chu ipi ham ti le. A tawp kan khar fuh hi a poimoh ber a ni. A tawpna, a kichaina phatechan i khau chu poimoh ahi. Amen. Kei rawngbawltu kum 20 dawn experience lo nei tawh mah ila, ka vawiin hun ka tawp ka khar fuh loh chuan ka thil ṭha tih zawng zawng kha a thlawn vek engmah a ni lo. Kei Pathen natongpa kum 20 vel natongpa hi thil tampi na bol doh jong leng, a tawpna, a kichaina phatechan ka bol lou le, phachom lou ding. Vawiin hian a poimoh ber chu kan vawiin hun a tawpna hi kan khar fuh ngai, hallelujah. Hia chu ho thil jouse hi a kichaina a hoi ngai jin ahi. Awle, Bible ah hianin bul ṭan ṭha lo a tawp khar fuh en lawk ang aw. Bible a hi a bul phatecha pan lou hela ama vang, a bul a tawpna hoi tah a bul ṭan ṭha tawp khar fuh lo, na ti zo a bul ṭan ṭha tawp khar fuh lo. Juda Iskariot a. Juda Iskariot chu bul a ṭan ṭha em em a ni. Hia chu mi phatah chu ahi. A hmel ṭha em em a. A hmel hoi mama jing. Feet 6 a tling a ni Juda Iskariot a hi. Feet 6 tling ahi Juda Iskariot. Zirtir 12 te a hmel ṭha ber a, lekha thiam ber a. Amah kha pawisa kawltu a ni bawk, a thiam em avangin. Seijui 12 lah chu lekha thiam pen ahi a chu. paisa khol a treasurer a man u ahi. Thusawi pawh thiam ber an ti, mi thiam na chuan. Thusei them pen jong ahi ati. A bul aṭang chen em Juda Iskariot kha. Juda Iskariot chu abul a pan pha mama jing in ahi. Mahse, a nun a uluk lo a, a tawp a khar ah khan amah leh amah in awk hlum in, meidil a chan dawn a ni. Ama vang a hinkho man chu akitupsah poi, achainan ama le ama aki-ot lih tan ahi. Vawiin ah hian ṭhalai te u, nu leh pa te u, bul i lo ṭan ṭha viau mai thei, a tawpna i khar fuh loh chuan i thil ṭha tih zawng zawng kha a thlawn dawn a ni. Eiho jouse jong hi abul hoi tan pan jong leu hen, akichaina hoi lou va le phachom lou ding. Hazen Force ah kum 17 mi niin, zawlnei ni turin Pathianin a ko a ni. Kum 17. Aw, 17. 17 ahin Pathian in akou in ahi. Lekha a thiam a, thusawi a thiam a, a hmang em em a Pathianin, mahse, Pathian kohna a hnar a, a dam chhungin Hazen Force kha Pathian lamah a inpe leh tawh ngai lo. Thlarau Lekha them ahin, thusei them ahin, Pathian akou in, ahivang aman asang poi, adam sungin Pathian na atong tapon. DM Kenwright a pawh. Hiche DM Kenwright jong ahin. Lekha thiam em em a. Lekha thiam mama in. Kum 24 mi niin pastor ordain an pe a ni. Kum 24 ahin pastor ordain ahi ngal in ahi. Khawngaih takin in sawi thei em? Helai Lamka ah hian kum 25 hma a ordain pastor an awm tawh em? Awm lo. La awm lo tawh. DM Kenwright a chu maw lekha thiam a, bright em em a, an hun laiah khan a thluak a chak si a, hruaituten an duhsak a. Pathian pawn a chawimawi a, naupang te niin pastor ordain, Seventh Day Adventist pastor ordain naupang ber a ni ta a ni. Hiche pa chu kum 24 a chu alhoh hat lai tah, lekha them tah, na, miching tah ahi a chu. Lamkai ho deisahna changa ordain chang ahi. Mahse, Pathian malsawmna chhiar dan thiam lo a, chapona in a hmang ta. Ahinla Pathian phattheibohna chu asim dan athem pon, kiletsahna in amang in ahi. Vawiin ah ṭhalai te u, malsawmna kan dawn hi chapona in kan hman chuan kan chhiatpui nghal dawn. Hijeh chun khangdong te ho, tunia Pathian malsawmna phattheina hi kiletsahna iman khah uva, iman dan ithem lou uva ahile thina ahi. Tachuanin DM Kenwright a chu a tawpah sawi mai ila, a tawpah chuan zawlnei Ellen G. White in a ti nge tih. Hichu DM Kenwright chu achaina ipi ti tam? I chapo em avangin. Na kiletsah jeh in. Vawi tam tak Pathian in inlamlet turin a ti che a. Pathian in vei tam tak kile hei dingin ati in. I inlamlet duh loh avangin. Ahivangin nang na kisih pon. Mi tlemte in an vui che ang a. Mi lhomcha khat in na vui diu ahi. Dam chhungin Seventh Day i rawn let tawh dawn lo. Dam sunga Seventh Day Adventist a na hung kile ta. Khawhar takin i hringnun i hmang liam dawn a ni. Hijeh chun genthei tah a na hinkho hi kichai ding ahi. Thlarau in a chhuahsan a ni. Hijeh Lhagao Theng in adalhah ahi tan ahi. Tumah vuitu a nei lo va. Koimacha avui ding lhana A ruang uih lutuk a a awm ai tiin tlawmngai mi pasarih riat velin an vui mai mai. Hijeh chun along chu namse val tan mi li mi nga ham khat chu aga vui mai mai. A thih dawnah eng nge sawi? Athi ding kona ipi asei em? Unaute u. U le nao te ho. Thlarau Thianghlim sawmna lo ngai pawimawh rawh aw. Lhagao Theng kouna phaten na Kei chu ka kal thui tawh lutuk a ka kir thei tawh lo, ka bo Kei chu ka vamang na sot behseh tan ka kile thei tapon ahi. Unaute u, ṭhalaite u. U le nao te, khangdong te ho. In hun tawp hunah maw, mittui tla zawih zawih Lalpa min ngaidam rawh tia Pathian thlarau koh ei thei tawh lo va in awm chuan. Yes. Beidawng takin DM Kenwright angin in vanglai, in hringnun in hmang ding ve. Chea tua phat na man phat lou va ahile, DM Kenwright banga chun phat u hi mitlhi long chut chun akisih thei lou va na man A tawp a khar fuh lo kha poi em em a ni. Hijeh chun achaina sem fuh hi apoimo. Ellen G. White in kan va tlawh ṭum khan. Ellen G. White in ka ga vil doh uvin. Doctor Kellogg a hre zawng kha ban phar ang. Doctor Kellogg kiti min he ho jousen khut tung u ti ve. Aw, in hre tho ang maw, Doctor Kellogg a thlan kha kan va hmu ni. Doctor Kellogg thlan mol ka ga mu ven. Helai velah hian pastor awmna hian Ellen G. White te family thlan kha a awm a. Ellen G. White family te thlan cha a um in. Helai hian Doctor Kellogg a thlan kha a awm a ni. Doctor Kellogg hi lamdang ah hin a um in. Adventist in a doctor thiam kan neih hmasa ber Pathian in a hman em em a hun laia America ram USA pawh doctor thiam te zinga lang pha khawpa mi thiam a ni. Adventist te doctor thiam mama jing i nei masat pen u America jong minthang mama chu ahi. Mahse a chapo a ni. Ahinla hiche pa chu kiletsah ahi. Ama ti thei emaw tiin Pathian zawlnei te kha a do a. Hichu ama thilbol theina ham tin agel in Pathian themgao ho chu ado in ahi. Lalpa zawlnei in sim rawh Kellogg, i chapo a ni, damdawi in i sawn rawh u, hmun dangah sawn rawh u, in sawn loh chuan Pathian in a kut a thlak dawn chauh a tih pawn a sawn duh lo a, a tawpah damdawi in kha tuma chhui thei lovin amah ten a rawn kang tawp. Hiche doctor hi amun hi chon uvin, Pathen chon uvin ati e tin aman anom pon, ahivangin hiche doctor in chu ahung katan ahi. A tawpah chuan Doctor Kellogg-a chu eng nge tih chuanin Doctor Kellogg in achaina ipi asei em tile. Darwin-a theory, Pathian a awm tak tak lo tiin thil siam Pathian a ngai a, Pathian nung a phatsan ta a ni. Chu Darwin theory chu a pawmin Pathian chu a dalha tan ahi. A dam chhungin Pathian a inhmang tawh lo, thlarauin a chhuahsan a ni. Amah jong chu Lhagao Thiengin a dalha a, Pathianin a dalha ahi. Hmana pa hmelṭha tak, lehkha thiam tak, doctor thiam tak, mi ropui tak ni kha a tawpna lungchhe takin thlanmual an vui liam ta a ni. Doctor thiam tah le pha tah na, ama ding zo tah chu a chaina in, mahse, lung na tah in a thi tan ahi. Mahse, a bula Ellen G. White-i thlan erawh kha chu. Ahinla Ellen G. White thlan chu. Pawl thum pawh pass lo. Ama chu pawl thum jong pass lo ahi. In ṭha pawh nei lo. In hoi jong a nei pon. Mi ropui a ni lo khawvel ngaihah. Mi lopi jong ahi pon ahi. Ka rilru a la awm a, ka mittui titlatu chu. Ka mitlhi hin lonsah a chu. A thlan bulah ka va kal a. A thlan a chun ka ga chin. Ellen. Ha? Ellen G. White-i kha maw, Ellen. Ellen. Mi vannei tak in va ni em ka ti. Mi vangpha tah na hi ka ti. Isua lo kal leh hunah an chhungin an tho leh dawn tih kha chiang lutuk a, an va vannei em. Jesu hung teng le a bon uva hung tho kit ding ahi uvin, mi vangpha ahi uvin. Engvang nge a tawp thlengin Pathian tan an rinawm a, a tawp an khar fuh a, Lalpa pawn a hre reng dawn a ni, Lalpa fakin awm rawh se. A jeh chu a chaina hi phatecha a bol u ahi jeh a Pathian jong a het ding, a hung teng le Pathian jong a lah to ding ahi. Chuan vawiin hian ṭhalai te u tunah hianin lehkha in thiam, in hmel a ṭha, in fing, in nu leh in pa te ai pawhin tunah pawh chuan in upgrade a, nu leh pa te thiam loh pawh in thiam, in inti thei mai thei. Mahse, a tawp in khar fuh loh chuan khawvela in dam man, in lehkha zir man maw? Khang zawng zawng kha a thlawn vek dawn, a pawi tur zia hi thil thleng tawh aṭang hian kan zir a ngai. Chia chu khangdong te ho lekha thiam u te, i thiam ve, i hoi ve, i ching ve, i hausa ve. Ahivangin i nun u i manphat lou uva ahile, hiche doctor te ho banga chu lungna tah a kisih tah a hin koi man diu ahi. Awle, a tawp berna atan chuan. Ale a chaina dingin. Tawp khar fuh te ka lo sawi lawk ang aw. Hiche a chaina phatah bol ho na sei kit u te. Tawp khar fuh chu tunge ti chuan misual an khenbeh kha, misual a ni mahse, a thih dawnah Isua a nei. Hallelujah. Ahile a chaina phatea bol chu koi ham tile, a chonse Jesu Christa jet le vei kikhai lih teni khat pa chu ahi. Uire nu pawh kha, a uire lai tak an rawn hruai a, a thar khawp mai tiraw. Hiche a jon pet tah a kimen numeinu jong chu ahi. A uire lai Isua bul an rawn hruai a, mi chuan deng hlum rawh, thi rawh se ti khawpin an hua. Mahse kha uire nu kha a vanglai zawng zawng KS uire nan hmang mah sela, Pathian chuan a tawp a khar fuh avangin vanramah a hruai dawn. Hallelujah. Hiche numeinu chu a khangdon hoi lai tah chu noti a hinkho man ahi. Ahinla kisih a Pathian a dinga pe chu a chaina hoi tah a bol jeh a chu Pathian lungset a chang ahi tan ahi. Vawiinah hian i tun hma nun kha a pawimawh ber lo. Tunia hi a chesa phatna man ho chu a poimo pen ahi. I tun hma nun khan Pathian duh lo zawng dan bawhchhiatna tam tak lo nei tawh mah la. Hiche Pathian deilou dan suhkehna tamtah na nei ta jongle chun. Vawiin aṭanga bul ṭan ṭhat i duh phawt chuan Lalpan bul a ṭan ṭhat tir dawn che a ni. Tunia hi a thah beh a bul pat phat na nom ahile Pathian in bul pat ding na. Hallelujah. Hallelujah. Lehkha thiamna, malsawmna, damreina neitu Pathian i nei a, Lal Isua i neih chuan lehkha pawh i thiam ang a. Lal Isua i neih chuan i hnathawh pawh i tluang ang a. Engpawh tawkna lungawi theihna Lalpan a pe che a. Lal Isua engkim a awm, chumi chu nei turin vawiinah hian ṭhalai te u ka sawm duh chauh a ni, nu leh pa te pawh. Jesu Christa i nei uva ahile ama chu hetna jong um ahin, chihna jong um ahin, neina jong um ahin, ama chu i nei uva le bona i nei u ahi ti hi i het diu ngai jin ahi. Mi chi khat le chu bul ṭan ṭha, tawp khar ṭha chu Josepha te, Daniela te. A bul jong phatah a pan a, a chaina jong phatah a jou ho chu David, Joseph te ho. Josepha te, tichuan Daniela te. Daniel ho, chute Daniel le Joseph ho chu ahi uvin ahi. Shadrach, Meshach, Abednego te. Shadrach, Meshach, Abednego ho ahi uvin ahi. Bul ṭan ṭha, tawp khar fuh bawk kan hmu Bible-ah. Hia chu a bul jong hoitah a pat u, a chaina jong hoitah a chai u. Chu chu a ṭha ber kan entawn tur a ni. Hiche ho chu eihon i vet jui ding u chu ahi. Mahse kha kan pha tawh lo mai thei then chu. Amaho tabang chu hi talou mai thei. Kan lo pha tawh lo a nih pawn a tawp hi i khar fuh ang u. Ahinla, chu ho tabang hi hi jong leu hen, a chaina vang phaten bol u ti ve. Vanram i kai leh kai lo tur chu tuna i decision, tuna i duhthlanna khan a innghat a ni. Vangam na kai le kai lo ding chu tua na thulhuhna chu ahi jeng ding ahi. Tin, hetah hian lut leh lawk ila cell phone ah khan. Che cell phone ah lut kit u ti ven. Kan circle leader pakhat a rawn inpuang a. Circle leader khat a hung kiphong doh in. Member zingah chuan. Member ho lah chun a hung kiphong in. Thalai kohhran te u. Khangdong te ho. Ka phone hian. Ka phone hin. Pastor ber hi ka nun min tichhia a ni. Pastor pen hijongleng phone hin ka hinkho susen ahi. Bible pawh ka chhiar ngai tawh lo. Bible jong ka sim ngai tapon. Ka ṭawngṭai ngai tawh lo. Ka tao ngai tapon. Zing ka tho chiah hi. Jing ka thodoh a pat. Ka mobile phone ka khawih a. Mobile phone hi ka khoi in. News hrang hrang ka ngai ka en a. Hiti chun thil jat chom chom ka ngaithang ka ve. Darkar 2, 1 a lo liam a. Ti chun pungkah 2, pungkah 3 a che in. Mi nupa buaina chungchang an rawn update ang te kha ka ngaithla ti khanin Pastor, circle leader ni si hian tunah chuan thlarauah ka chak lo ber a ni. Ti chun lhagao a hin ka hat mo tan ahi, hiche ka vetna lam hin ahin tin ahi. Chuvang chuan hei hi ka tan chuanin Setana hmanrua a ni. Hiche hi kei a dingin Satan manchah ahi, tin ahung kiphong ahi. Tun aṭang chuanin heng ka phone hi Pathian ka thunun tir tawh a, ka hun tam zawk hi Bible chhiar nan ṭawngṭai nan ka hmang tawh dawn a ni, ti. Tua Hallelujah. Pathian hiche ka phone hi Pathian thu in mang chang ka ting, Bible sim tang ka ti, tin ahung kiphong. Nu leh pa te u, tunah hianin ka sawi dik ang zawlnei ka ni lo, kan zavaiin he kan cell phone, kan mobile phone, kan thlarau nun a ei chhe vek. Hiche hi hilou ham na, i lhagao hinkho suse a chu ibonchauva hi. Mahse, mobile phone, cell phone hi hmang lo ang ka ti lo. Hiche manda taute vang i ti nau ahipon ahi. Heng kan cell phone, kan mobile phone hi a ṭha thei ang bera hmang thei turin kan thunun thei a ngai a ni chu. Phachom thei tah a hiche i manchah thei u ahi, i thunun thei u ahi. Amen. Amen. Tlangval pakhat phei chu games a addict a, PUBG tih eng eng emaw a addict a, Sir Opi, ni khat a darkar 6 games khelh nan ka phone ka hmang a ti. Hiche hi games kichepna ho chuteng tah le, ipi ipi ham tamtah kikhelna hin, pungkah 6 ka mang chai a ti. Hmanah rawngbawlin ka chhuak ṭhin, tunah chuan rawngbawl chakna pakhat mah ka nei tawh lo. Tumasang chun Pathen natong in, Pathen thusei in ka che jin, tun vang ka che nom tapoi a ti ahi. Eng dang ni lovin. Ipi jeh ham imacha dang ahipon. Heng games ka addict vang hi a ni a ti. Hiche games ka addict vang a hi ka che thei lou ahi. Pathian hmingin a phone a rawn hlan a. Pathian min chun a phone chu ahin lhan e. Games reng reng ka khel tawh dawn lo a ti a, delete vek mai a ni chu maw. Games kiti mong mong ka kichep talou ding ahi tin a delete in ahi. School student a ni amah chu. Amah chu student ahin. Pathianin mal an sawm tak tak chu maw. Amah chu chia pat chun Pathianin phatthei aboh in. A lehkha zirna te, a hnathawhna kawng engkimah a hmasa ber ni turin Lalpan a chawimawi a ni. Lekha simna natohna jouse a amasa penpen in akoi tan ahi, Pathianin phatthei aboh tan ahi. Facebook ah te hin kan lang a, then phei chu tunlai chu lang khat ve se rawn ti ve chuai hi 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 an ti. Tichun min rawn comment a, chhe lo ve a, chuti ni a, an ti. Min rawn like a, like tu kan nei te hin kan lawm tawh, tumah hian maw min like tak tak lo a nia. An ti ve mai mai, hetia hmeh kha a awl an hmet ve mai mai. Phone a thil khat i sei a min an like khu a dih chan a chu i like tah tah ahipon, a bawl mai mai ahi. Facebook te hi tangkai takin rawngbawl nan kan hmang thei, thu tha tak tak a post thei a dik em? Facebook a hi Pathen natohna jong i man thei tho ahi nai e, adih e. A sei tur a tam lutuk. Sei ding tamtah um e. Chuan zanin a ka khaikhawm nan chuan. Hiche a khaikhawmna dingin. I piangthar tawh em? Na pianthah hitam? Kan pianthar a ngai a ni. I pianthah u ngai. Johana bung 3 chang 3 ah chuan. Johana bung 3 chang 3 ah chuan. Mi tu pawh a pianthar loh chuan. Mi koi hi jong la pianthah lou va. Pathian hnen a thleng dawn lo a ti. Pathian kom lhung lou ding ahi. Ti hian ka pakhat ka sawi leh lawk ang a. Khat hin sei kit ing ka ti. Tum khat chu ka lu ka ziat kawng a ni. Che ka lu hi ka het tawh le. Engvang nge tih chuan. Ipi jeh a? Intihpahna ka ziat kawng ve tih chu. Ipi ham kipasahna a ka het kol jeh. Chutih lai chuan kum 18 vel ka ni a. Chulai chun kum 18 vel mi ka hi. Pastor Biakchhawna lo kal a. Pastor Biakchhawna hung in. Inhlanna, Pathian thu rawn sawi a ni. Pathian thu a hung sei in. Ka rilru khawih em em a. Ka lungthim khawih mama jeng in. Thlarau Thianghlimin a chhuahsan hma chauh hian. Thlarau Thiangin a dalhah masang u hin. Isuan a sawm lai chauh hian. Jesu Christan na ko lai u hin. Rawn inhlan rawh u tiin sawmna a siam. Hung kilhan uvin tin eihin ko. Ka inhlan duh lo a ni. Kilhan nom pon ahi. Midang zawng zawng kha a hma an inhlan a mittui nen. Midang jouse chu kilhan tauvin mitlhi pum chun. Intipa ve tak inhlan te chu engahmah ka ngai lo. Kum khat tawp te ka inkhawm ngai lo a nih chu maw. Jesu kum khat khat hi kikhawm lou a ka um ji ahi tia kipasah tah um ji ka hi. Mahse chumi zanah chuan. Ahinla hiche ni jan a chun. Pathianin ka thinlungah hna a rawn thawk a. Pathianin ka lungsunga na ahin tong in. Lalpa. Pakai. Ka nun hi ka ning sual hle mai la, ka nun hi ka ning a ni. Hiche ka hinkho hi ka ning a kital vale. Ka rawn inhlan veng a. Ahung kilhan ing ka ting. Mi min lo nuihzat a nih pawhin. Min eina nuisat ahi jongle. Ka inhlanna hi min lo pawmsak rawh aw. Ka kilhanna hi nei pompi tawh aw. Ka fel vangin ka rawn inhlan dawn lo. Ka chonphat jeh a hung kilhan ding ka hi poi. Ka sual em em a ka mamawh si a ka rawn inhlan dawn ka ti. Ka chonset behseh jeh a, ka ngaichat jeh a hung kilhan ding kahi. A tawp berah zak deuh hlau leh khurin ka va kal ta nih chu. A chaina kei chun ti chun jahcha pumpum kithing pumpum chun ka gal che tan ahi. Ka inchhir in ring em? Ka kisih ding na ginchat uva? Unaute u, ka sawi duh chu. U le naote, ka seinom chu. Khalaia ka lo inhlan ve na kha. Chuchu laia kana kilhanna chu. Lalpan min hriatsak a. Pathen in eihetpeh in. Ka ṭha nghal lo. Tichun, ka pha pai pon. Khami hnuah pawh sualah ka tlu leh fo. Hiche nung jong chun chonset in ka lha kit. Mahse, Lalpan amah duh avanga ka lo inhlan ve na tlemte min hmuh kha, hetah a hun takah Lalpan min koh chhuak a ni. Ahinla Pathen ngaichatna ka kilhanna pa chu Pathen in langpeh a hun in ahetpeh nalai jin ahi. In inhlan avang khan i tlu tawh dawn lo, i ṭha nghal dawn a ni lo. Lalpa, i duhna kha kawngpen khat talin rawn ti lang rawh. Sual hle mah la, engtik ni emaw ni chuan Lalpan a la hre ve dawn che a ni. Keima tan zak chung chungin a rawn pen chhuak ve tawh a. Eng ang dinhmunah pawh awm mah se, kei pawn ka hriat ve a ngai tiin Pathian hian a la thungrul leh dawn che, amah i duhna kha a hriatsak dawn che. Hia chu Pathen ngaichatna na nei a, na kilhanna pa chu Pathen in na haimilpeh lou ding, khatvei teng tah le na hin geldoh kit ding ahi ti. Tunah hian Pastor, Senior Pastor Ngura kha, Pastor Khuma kha lo kal sela, ka rawngbawlpuite lo kal sela, vawiinah hian kei pawh inhlan thar ka duh. Helaiah hianin kan lo awm ang a, Lalpa, khawvel a tawp tawh dawn. Chuvang chuan ka vanglai hun hi i tan hman ve ka duh a. Sual hle mah ila a tawp khar fuh ve ka duh. Tun hma nun chu Lalpa ka koh kir thei tawh lo, ka siam ṭha thei tawh lo. Vawiin ni aṭang hian Lalpa, i duh anga ka fate, ka nupuite, ka pasalte, ka nute, ka unaute tana malsawmna nih ve ka duh. Mal min sawm rawh u ti duh apiang kha in lu chungah kut nghatin kan lo ṭawngṭai dawn a ni. Ole, hia chu tua hi Pathen, tunia pat in, nanga dingin ka kilhandoh e, tia thulhuhna nei jouse chu, Pathen natong ho jouse hijongle, hung doh utin, lu chunga khut kingam a ka taopeh ding ahi. Pakhat ka sawi leh duh chu min lo hrethiam ro. Nei na hethiam un. Ka lo sawi rei palh a. Min lo ning a nih pon min lo ning un la, a bak chu hun ka ngah tawh dawn lo ka ti kha, tun bak hi chu kan rawn kal mai mai ka ring tawh lo a. Ka sawi leh duh pakhat chu, nu leh pa te thu awi lo pawi zia tlem ka sawi dawn aw, min lo hrethiam ro. Nu leh pa thu ngai lo a khoh dan chu themkhat ka sei ding. Burma ramah mi pakhatin a pa a hnek a. Burma gam ah chun mi khat in a pa a khen in. A nu pawh kut a thlak a ni. A nu jong a khut a thlah in ahi. Leiin a lem. Ama chu leiset khi kah a, zing dar 9 leh chanve velah lei ka kah a pil a, tuman an pawt chhuak thei lo. Hia chu lei chu a poh keh in lei chun a mom thum in a khilih in ahi. Mosi'n engtin nge a tih? Mosi'n ipi a sei am? Nu leh pa zah lo, kutthlak ching, nu leh pa engahmah ngai lo te hi anchhe dawngin awm rawh se, a ti a. Nu leh pa zah lo chu gaosap chang hen ti ahi. Mipui khan amen ti rawh se a ti. Mipi hon jong amen tiu hen ti a sei. An intiam a, amen an pe. Hia chu Mose khanglai mipi hon amen a ti. Nu leh pa te zah lo. Nu leh pa zah lo. Nu leh pa te kutthlak ching. Nu leh pa te khutthlak jing kei. Nu leh pa te ṭawngkam a chhang zawt zawt in awm chuan malsawmna in dawng dawn lo. Nu leh pa te toh kinel zat zat na, kinel ho chu Pathen in phatthei lo ngai reng lo. Chutianga nu leh pa zah lo leh nu leh pa hmangaih lo va, nu leh pa te zah lo va, nu leh pa te thu awi lo reng reng, addict ten an thi ral thak a ṭhen chu. A ṭhen erawh chu khawiah nge a ruang pawh an hre lo. Mi tam tak hmuh theihin tunah hian maw research tihtu tam tak evidence a awm ṭheuh. Chuvang chuan ang vang a nih chuan Pathian khan Mosia bulah nu leh pa zah lo chu anchhe dawngin awm rawh se tih khan mipui zawng zawng Israel fate khan amen a ti, Pathianin amen ti rawh se a ti. Chuti khawp chuan a la serious a ni. Khanglai a jong chu nu leh pa zah bol lo chu gaosap chang hen a ti a, mipi hon amen ti jiu ahi. Tabanga chu nu leh pa zah lo kiti mong mong hi addict ham khat a um ahilou le a thina lam chang kihe lo, tol thi kiti ho hi a to ji ahi. Nu leh pa thu awi reng reng hi rethei deuhin awm mah se maw, Lalpa hian a chawimawi tho. Nu leh pa zah bol kiti hi genthei tah in um jong le Pathen in vawiin hian ṭhalai te u, phatthei boh tho tho in ahi. Ṭhalai te u ka sawm duh cheu. Yes, khangdong te ho ka tem nom uvin ahi. Engmah ni lo mah ila. Imacha hi hi jong le. Pathian in a hriak a thih rawngbawltu ten a mal an sawm cheu hi malsawmna a ni. Pathen in thao a nu hon Pathen phatthei bohna taona manpi hi phatthei boh hi. In lekha zirna te. Lekha na simna uva. Thlarau nun ah te pawh ni se. Thlarau nun ah zong hi. Malsawm dawnna a ni. Phatthei channa ahi. Chuan tunah hian khawngaihin hetah hian kan rawngbawltute midang kan la awm em aw, lian lian a pawh ka lo kal se aw. Worker ho. Tah hianin zouse langa hung un lang. Hla pakhat thu chungin kan sang a. Tou pumin la sau. Nu leh pa te pawh ka sawm duh cheu, kei pawh ka inhlan thar dawn a, Lalpa. Nu le pa ho jong ka tem nom e, kei jong ka kilhan thah nom e. Lalpa min siam thar leh rawh. Pakai nei sem thah kit. Chhungkaw thar min din sak leh rawh. Insung thah beh nei sempeh kit. Fanu thar, fapa thar ni turin min siam thar leh rawh. Hijeh chun chanu thah, chapa thah hi dingin nei sem thah kit in i ti diu ahi. A duh apiang te kan lo kal anga, kan lu chungah kut nghatin an lo ṭawngṭai anga, kan let leh dawn a ni. Hijeh chun ka nu le ka pa dia chanu thah, chapa thah ka hi nom e ti jouse chu i hung diu ahi chulai. In lu chungah kut kan nghat ang, kan ṭawngṭai zawh in ṭhuthmunah in kir leh ang. Hijeh chun na lu chung uva khut ka ngap a ka tao ding, chutah le na kile ding u ahi. Unau lo pen chhuak rawh, Lalpan a hriatpui dawn che, i duhna kha Lalpan engtik ni emawni chuan a hriatpui dawn che a ni. Hiche na deilhenna chu Pathen in na suhmil peh talou ding. Vawiinah keima ruala inhlan thar duh apiang te ka sawm cheu aw, enge kan thiam tan tur pakhat kha kan sang aw. Jouse na hung doh ding u ahi.